bacut lôn jelaskan lom untuk sambungan daripada pertanyaan dulu, ada bantuan-bantuan modal usaha. Jadi bantuan modal-modal usaha nyoe dan hal-hal yang lain yang nanti cuma adalah untuk tatangani ureueng nyang brat peureulèe. Kon sifeuet jih bagi-bagi bantuan. Meunyoe bagi-bagi bantuan dah hana, nyan sama nyoe. Ukeue nyoe ka leubeh mudah lom. Karena ureueng droe. Dan acara geutanyoe nyoe dua tadi. Dan komitmen lôn dua. Pertama, meuteumpat sasaran dalam penyaluran deungon takomunikasi ngon Baitulmal Gampông, saban antara Baitulmal Kabupaten ngon Baitulmal Gampông sama-sama hadir di acara memang bak jaroe ureueng berhak menerima bantuan nyoe. Dan apa? Yang kedua, untuk tapeutamah pendapatan zakat, infak, sedekah, dan wakaf, tabantu menyelesaikan persoalan wakaf nyang alami lé ureueng droe di gampông. Jadi dua boh hal nyoe nyang menjadi komitmen tabantu sama-sama antara Kabupaten ngon Baitulmal Gampông, tatingkatkan pendapatan dan tasalur secara tepat sasaran. Kemudian nyang lôn tanyong bunoe, tentang saboh gampông meunyoe kon tacok bak geuchik, meunyoe jinoe tacok bak Teungku Imum. Ureueng droe siap, meunyoe siap, kamoe ngat meucok kebijakan lagèe nyan. Siap, nah? Ya. Ha, meunyoe siap, nyan hana lé kamoe peuleueh bak ureueng laén. Ka urusan droe. Untuk péng takirém dalam rekening Baitulmal Gampông. Tapi nyang kamoe belom ék siap selama kondisi jinoe. Tapi meunyoe kadang kondisi ukeue, óh lôn tamong keu dalam pembahasan peningkatan pendapatan, kadang ngon peningkatan pendapatan nyan jeuet tacok solusi. Meunyoe jinoe ilèe kamoe kekurangan biaya operasional. Bèk tanyong gaji lôn, bèk tanyong gaji awak nyoe. Modal awak nyoe ikhlas na manah. Karena ka tapeugah lagèe nan droe. Pakriban? Hana deuh hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na syedara jih na lôn teumanyong. Oh, nyoe ka teumanyong ka? Yang terhormat mandum tanyoe nyang na dalam ruangan nyoe. Singkat kata laju. BUMG. Alah nyan BMG. Cuma di sinoe hana U. Nyan pertanyaan. Jadi eksistensi antara keduanya, nyan bermuara ke gampông. Meunurot lôn, mungken na salah dari hemat pikiran lôn, BUMG bersifat nasional, tapi BMG bersifat keacehan. Betul itu, Bu? Artinya yang syariah. Jadi dua-duanya pemberdayaan ekonomi masyarakat lemah. Apapun lemah. Ya, keunyan tujuan. Jadi, timoh pertanyaan bak lôn dulu tu seugét. Ban bandum geutanyoe baik droe pemerintah atau kamoe dari gampông, ban bandum nyan supaya mencapai kesejahteraan masyarakat. Kan nyan nyang tujuan. Jadi, lôn rasa pengaruh antara dua singkatan bahasa bunoe, peu kheueh bisa kita menggunakan keseluruhan yang berlaku status geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Nyoe kan masalah ekonomi nasional lagèe tinggai teupeugah bunoe na rentenir di dalam. Tapi nyang masalah nyoe bersifat syariah, membantu sosial Islam nyoe. Jadi, dari sinan pengaruh kedua singkatan tersebut, gayanya Itu bermuara ke mana? Nanti akan terakhir. Di akhir nanti bermuara ke mana? Terima kasih. Nyan keulebihan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Pak Abi. Nyoe dua dah sama di bulan kemah. Jinoe keubeutulan lôn nyoe Teungku Imum Kuala Gading. Nyoe sa geupeu keunoe singoh laén ka. Nan ulôn tuan Teungku Yusuf HM Diah. Terima kasih, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati kepada bapak-bapak menteri dan juga kepada seluruh hadirin yang dirahmati Allah. Dengan ringkas mantong lôn lakée meu'ah, seubeuna jih gata ka bunoe sigohlom lheueh, barô teumé garu jinoe, ka bunoe ka garu hana teumpat. Maka lam hal nyan, peurtanyaan lôn meunyangkot deungon hai peunyaluran zakeuet. Di mana bunoe peumateri sigohlom lheueh na neupeugah dari Baitulmal Kabupaten ka neupeugét rumoh u gampông-gampông, bahkan kon saboh rumoh deungon péng zakeuet, hingga trok lé 260 boh rumoh. Masa lé na kumaha masalah nyan? Sabab nyan saya diberi cit ka jeuet. Cuman di kali nyoe kamoe meuneuk peubuet-buet lagée ureuëng droe buet, peue jeuet atawa han? Lagée cuntoh jih bak lôn di Sawang, gana na teuk. Lôn di Sawang, di keudè Sawang, imum Sawang, bak lôn na zakeuet padé dan zakeuet meuleukat. Peu kheueh jeuet kali nyoe kamoe neuk buet lagée buet awak droeneuh? Artinya, zakeuet padé nyang ka kamoe teurimong, zakeuet péng nyang kamoe teurimong, bila padé nyan 10 kamoe pulo. Nyang jeulaih, pat na rumoh nyang ka singét, pat na rumoh nyang ka tireh, kamoe buet rumoh rumoh nyoe. Nyan dari zakeuet. Peue jeuet atawa han jeuet? Nyan peurtanyaan jih. Tapi berdasarkan ileumèe bacut nyan nyang ka lôn lumpuih lôn lheueh singét lôn lumpuih, han lumpuih. Meunoe masalah jih. Bila na ureuëng nyang boh zakeuet keu geutanyoe zakeuet padé. Salah that-that bila geutanyoe dak pulo padé nyang dak jok péng, salah that nyang ka muphom lôn. Bila na teulanjur geutanyoe roh dak pulo, suah bloe padé laén untuk jok keupada mustahik. Peue meunan nyang beutôi atawa kon? Pi bila beutôi lagée cara bunoe peugah, lagée awak droe peulaku, mé gampông peugah rumoh, meunan dasar huköm meunan jeuet. Kali nyoe that peukat nyoe, tapulo padé tapeugah rumoh. Oh, rumoh, meunyoe keu imum fakir ka, keu nyan rumoh droe nyoe peukat. Peue meunan dah. Jadi, lôn rasa meunan, mudah-mudahan sang hi nyan deungon jawaban gurée atau bapak-bapak nyang teuhoreumat, jeuet keuh sandaran huköm keupada kamoe mandum. Oh nan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan, nan. Oh, lagée teungku, lagée teungku bunoe, sidua nan. Lôn Teungku Imum Gampông Sawang, Keudè Sawang, Keucamatan Sawang, Dusun Kuta Batée, pi Imum Desa. Nan Teungku Mansur Akmal. Leumboi HP ka lheueh tuléh bunoe. Teungku moderator, jeuet lôn tanggapi yue. Jeuet, nyoe sebenarnya sesi ini komitmen Baitulmal Kabupaten Aceh Utara terhadap komitmen gampông. Tapi lôn pikir karena ureuëng nyoe hawa lé keumayan, jeuet cit hana masalah. Tapi kesempatan jijaweueb nyang kana dua boh nyoe ilée. Silakan Pak Jul untuk pertanyaan yang pertama, sedangkan pertanyaan kedua dijawab oleh Ibu. Ya, terima kasih, moderator. Yang pertama lôn tanggapi yang disampaikan oleh Teungku Yusuf M Diah, Teungku Imum Paloh Gadeng, Kecamatan Dewantara. Nyoe perbedaan cukup lagak, Teungku. Disandingkan antara BUMD dengan BMG. Tidak dengar sebelah lu sama, tetapi berbeda kepanjangan. Meunyoe BUMG, badan usaha milik gampông. Meunyoe BMG, Baitul Mal Gampông. Kiban cara kerja dua boh lembaga nyoe, karena nyoe ban dua boh lembaga di tingkat gampông. Teungku Ibu yang berbahagia, yang ulôn hormati, BUMG na kheueh program nasional terhadap pemberdayaan dana desa. Dana desa sesuai dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang dana desa. Dana desa boleh digunakan kepada empat bidang. Dua boh bidang. Yang pertama untuk penyelenggaraan pemerintahan gampông. Yang kedua untuk pelaksanaan pembangunan gampông. Yang ketiga untuk pemberdayaan masyarakat. Yang keempat untuk pemberdayaan kelompok masyarakat. Nah, dalam hal bidang pemberdayaan masyarakat dan pemberdayaan kelompok masyarakat, salah satu program untuk penggunaan dana desanya yaitu badan usaha milik gampông. Nyoe makna undang-undang. Seluruh gampông, seluruh desa yang ada di Indonesia harus adanya badan usaha milik gampông atau badan usaha milik desa. Tujuannya untuk memberdayakan, untuk mendayagunakan dana desa bunoe menjadi sebuah usaha yang dari usahanya, hasil dari usahanya kita mengulang ke pendapatan asli gampông. Ya, nyan nyang BUMG. Inan yang terlibat di BUMG nyan adalah kelompok-kelompok usaha yang dibina di gampông, na direktur, na lalu na direktur, na sekretaris, na bendahara dan anggota, dan tergantung unit usaha pun. Hinan mensyiarkan bahwa usaha-usaha yang dilakukan semaksimal mungkin hasil dari usaha itu atau laba dari usahanya untuk pendapatan asli gampông dan untuk memberdayakan masyarakat yang bekerja bak badan usaha milik gampông nyan. Nyan nyang BUMG digunakan di dana desa. Kemudian ada geutanyoe Baitul Mal Gampông. Baitul Mal Gampông pada hakikat jih, pada ujung-ujung jih, tujuan jih juga untuk mensejahterakan masyarakat. Atau lagèe tema geutanyoe, zakat memberdayakan umat. Sama tujuan, tapi beda lembaga, beda rumoh. Nyoe tanyoe na kekhususan droe. Kekhususan droe tu karena na ketentuan-ketentuan syar'i yang harus dijalankan, mulai dari penerimaan zakat, pengelolaan zakat, dan penyaluran zakat. Nyan urusan geutanyoe. Yang pada ujung-ujung jih, tujuan jih adalah memberdayakan umat, khusus jih umat Islam. Nyoe BUMG hana mungkin umat Islam. Ureueng bukan Islam pih jeuet. Nyoe BUMG, asai na masyarakat leumah, boleh sejahtera, boleh dibantu dengan memberdayakan usaha gampông. Tapi nyoe BUMG khusus keu ureueng Islam. Karena zakat, infak, sedekah, sumber jih juga dari ureueng Islam. Kemudian, oleh karena nyan, lagèe lôn peugah bunoe beungoh, geutanyoe tausahakan, Ibu sekalian, dana desa yang selama nyoe belum terterjemahkan dalam peraturan bupati, ukeue nyoe teungoh susun rab, beujeuet taalokasikan dana gampông untuk biaya operasional Baitul Mal Gampông. Keu biaya operasional. Karena hana mungkin saboh lembaga hana dibantu dengan biaya operasional. Keu ATK, keu minyeuk Honda, deungon neujak-jak jumpa ibu lam gampông, kemudian untuk surat menyurat barangkali, nyoe peureulèe na biaya operasional. Bak Wakil Bupati bunoe ka lôn sa, Bapak Bupati ka lôn sampaikan, insya Allah, peraturan bupati tentang penggunaan dana gampông di Aceh Utara akan direvisi kembali, beurôh beujeuet alokasikan kepada biaya operasional Baitul Mal Gampông. Kemudian untuk peunayah, jika Baitul Mal Gampông terbentuk, hinan ka berjalan kegiatan penerimaan, pengelolaan dan penyaluran zakat, ketika kegiatan nyoe ka na hak amil, di samping zakat fitrah dan zakat padi yang disampaikan gubernur, kemudian akan terhimpun potensi-potensi zakat lain yang na di gampông. Teungku Ibu masing-masing. Lôn pike, meunan Teungku Yusuf antara BUMG dengan BMG. Kebetulan Teungku sekalian, lôn tuan watèe bertugas di Badan Perencanaan Pembangunan Daerah, Dinas Pemberdayaan Masyarakat ka lheueh melakukan pelatihan cit. Pelatihan nyang geuundang seluruh bendahara gampông untuk bentuk Baitul Mal gampông. Lôn tuan watée nyan salah satu pemateri tentang pembentukan Baitul Mal gampông, bagaimana bentuk Baitul Mal gampông, putra peraturan, putra administrasi. Lôn tuan watée nyan rôh sebagai narasumber, sehingga muphom bacut tentang BUMG. Jinoe, tentang pertanyaan selanjutnya dari Teungku di Keudè Sawang, yang mungkin akan dijawab oleh Kepala Baitul Mal. Kemudian Teungku Mansur Akmal, lôn tuan kebetulan cit na pernah bertugas di Sawang selama 5 thon. Tapi lôn lakée meu'ah, belum pernah nampak Teungku. Sampai lam perang lôn tuan di Sawang bertugas. Insya Allah, kiban karakter Sawang, kiban Sawang, ka na lam memori. Insya Allah, ke depan meunyoe na program gampông, jeuet takoordinasikan melalui Baitul Mal Gampông dan Baitul Mal Kabupaten. Jinoe lôn serahkan kepada Teungku Yusradi untuk menanggapi pertanyaan selanjutnya. Terima kasih. Jadi, nyoe talakée keusediaan Teungku untuk menjawab pertanyaan dari Teungku Mansur Akmal. Persoalan terhadap jakeuet padé, jakeuet péng yang ditangani dasar hukum. Bagian dua. Singkat. Oke? Meunoe, Bi. Jadi, lôn sambung je. Ya, watée nyoe sekitar itu, meuhan teulat ureueng droe ban dua. Jadi, teungoh limong, beuka tuntas masalah, beuka ureueng jawab nyoe teuk na ijok, beuka ijok sabu, ijok amplop, ijok. Nyan lôn kira masalah jakeuet padé ngon kon jakeuet padé. Lagée bak kata-kata lôn meunoe bak kata-kata seubeuta lôn, tanyoe inoe di Aceh na dua macam pola jakeuet dan na dua macam pendapatan jakeuet. Sesuai hak droe jih, peumateri sidroe teuk Teungku Syarifuddin Ali. Nyang inan materi nyang geusampaikan lé Teungku Syarifuddin Ali, Teungku Syarif Tambun, maka na kalangan dayah, maka hana geulangkah. Gobnyan geupeugah dalam materi gobnyan tentang beda antara Baitul Mal masa Rasulullah, masa Khulafaur Rasyidin, masa sahabat ke depannya, dan Baitul Mal kontemporer, Baitul Mal jinoe. Nah, meunyoe masa Rasulullah, sampai harta fai, harta ghanimah mandum pendapatan bak Baitul Mal. Meunan, bak watée nyan, tuwoe lôn pukon ka geukheun Baitul Mal atau gohlom. Nah, namun diperkuat administrasi jih masa Sayyidina Umar bin Khattab. Kemudian, geumantap lom masa Umar bin Abdul Aziz. Jinoe nyan bak watée nyan, bak watée Umar bin Abdul Aziz, nyan mandum pendapatan negara nyan. Teumasok deungon Baitul Mal nyan bayeue mandum gaji ureueng, gaji gubernur, gaji soe mantong pejabat dan pegawai negara dibagi ngon Baitul Mal. Hinan beda meunyoe jinoe, Baitul Mal nyoe hana geupeuumum meunan, hak droe Baitul Mal nyoe kon untuk uroe jakeuet ngon fitrah muda. Hak droe Baitul Mal kon untuk uroe jakeuet, infak, seudeukah. Baitul Mal nyoe meurupakan kas negara. Kas negara. Mandum pendapatan nyang tamong keunan secara pendapatan nyang dianggap sah, mulai daripada zakeuet, mulai daripada infak, sedekah, hibah, wakaf, pendapatan negara, hasil tambang, dumpeue tamong keunan. Deungon nyan keuh geupeugöt jalan, geupeugöt parék, nah, geupeugöt peue mantong, nyoe jinoe peugöt rumoh, peugöt nyoe, peugöt jih. Yang jelas ilée, Baitul Mal pada peran aslinya adalah sebagai lembaga keuangan negara. Meunyoe jinoe Baitul Mal kontemporer hanya berperan kepada untuk diamanahkan mengelola zakat, infak, dan sedekah. Nah, kemudian, tentang dua boh, lhée boh hal nyang, peuet boh hal nyang diatur dalam kanun dikelola lé Baitul Mal, zakeuet, infak, sedekah, dan wakaf adalah sumber-sumber pendapatan nyang ka ditetapkan dalam aturan wajib, inti jih potong. Nah, hinan beda saja. Hingga hana lolos lé ureueng nyang hana peudeuh zakeuet. Zakeuet pun berdasarkan nyang ka ditetapkan di raja. Dan nyoe merupakan sempat menjadi perselisihan cit, namun nyoe ka final, bila apapun bentuk yang ditetapkan oleh raja, ditetapkan oleh pemerintah untuk menjadi penghasilan negara, Dalam hal nyan, gaji guru, gaji pegawai, gaji karyawan nyang memang angka nisab emas ka troh, ditetapkan lé pemerintah, geutanyoe hana berdaya untuk lawan. Adak ureuëng nyoe ulama di mana geupeugah, meunyoe ka jeuet keu saboh ketetapan pemerintah, nyoe sah untuk dijalankan. Namun, selama ketetapan nyan hana melanggar dengan syariat. Contoh, miseue dia tetap padé ureuëng droen peubloe jok Baitul Mal peugah rumoh, nyan jeuet. Ha, dan dalam kanun pun ka lheueh ditetapkan bahwa zakeuet fitrah, zakeuet padé menjadi wewenang sepenuhnya Teungku Imum, kiban cara kelola lagée nyang Teungku Imum kelola lagée jinoe. Ha, nyan hana soe intervensi dari awai pembicaraan lôn bunoe tentang dua boh hal nyan, hana soe intervensi Teungku Imum, bah nyang galak keuh sesuai dengan ketentuan agama, hai teuntée galak Teungku Imum kan sesuai dengan agama. Lagée sesuai dengan agama juga tu. Geuboh zakeuet padé lé ureuëng, kemudian geusalur pun padé. Nyang karena peue beda antara kamoe Baitul Mal Kabupaten dengan Baitul Mal Gampông, di ureuëng droeneuh murni secara syariah. Karena peue pendapatan nyang geujok lé ureuëng boh zakeuet melalui ureuëng droeneuh hana meusifeuet pendapatan asli daerah. Hana jitamong lam kas daerah. Hana jicok jak setor bak kas daerah. Meunyoe pendapatan nyang geuboh bak Baitul Mal Kabupaten, kon bak Baitul Mal Kabupaten langsung geuboh, bak daerah. Bak rekening Bank Aceh Utara. Kemudian, 'oh lheueh jitamong lam rekening Bank Aceh Utara, kamoe barô peugöt surat lakée bak ureuëng mat rekening Aceh Utara, nyoe neubi kamoe tarek untuk kamoe bi keunoe, keunoe, keunoe. Kamoe peugöt SPM, dalam bahasa English, kamoe peugöt surat mohon pencairan dana cit. Kan hana bak rekening Baitul Mal. Baitul Mal, 'oh peureulée sagai, peugöt surat jak tarek, jok ureuëng. Nah. Dan hinan sagai beda antara Baitul Mal Gampông dengan Baitul Mal Kabupaten. Kamoe wajib, infak wajib. Meunyoe ureuëng leumo jak boh, kamoe gohlom. Zakeuet padé, zakeuet fitrah gohlom. Dan nyan merupakan wewenang ureuëng droeneuh. Tujuan taduek nyoe untuk memperkuat. Meunyoe barokon na nyang gohlom boh melalui ureuëng droeneuh, nyan cara peujiboh. Na ureuëng meukat keudua dua nyang ka wajib infak, hana meucéh zakeuet lakée geutanyoe. Jadi, keusan geutanyoe kon seukeuda zakeuet. Na infak, nyang bék teurimong sagai zakeuet atau infak awak seubu-seubu nyan bék nyan. Nyan hana wajéb nyan. Nyan barô-barô pembahasan nyan, nyan hana wajéb nyan. Meunyoe nyang laén, nyan mandum na potensi. Na potensi. Ha. Nyang paleng menarik. Ha. Nyoe. Nyoe. Ka lheueh neujaweueb bunoe Teungku Imum, droeneuh zakeuet syariah, zakeuet padé. Teungku. Lagèe ma, jadi bèk tadebat. Kan? Jadi lôn pikir, kan, Jadi Teungku Imum zakeuet padé, zakeuet meuleukat. Nyang ureueng nyan boh bak Teungku Imum, sifeuet jih syariah, kon peundapatan asli daerah. Hak peunoh wewenang bak Teungku Imum jih idéh, meunyoe Teungku Imum tanyong, pakon kamoe han jeuet, kamoe han jeuet, payah meuseuôt, han jeuet ngon jeuet urusan ulôn droe. Karena wewenang memang bak ulôn droe. Sementara kamoe di kabupaten, nyan ka terikat dengan kanun, terikat dengan pergub, putra kanun ngon pergub nyan, cara peutimang péng ka lheueh diatur peraturan lé pemerintah. Karena tu pendapatan zakeuet, pendapatan infak, pendapatan sedekah yang ditamong dalam rekening Baitul Mal, nyan disebut sebagai pendapatan negara, jeuet keu péng APBK. Lagèe saban deungon péng laén-laén. Meunyoe ureueng zakeuet murni, ureueng meukat, ureueng peubloe leumo atau padé, kalau na rumoh kamoe mandum gara-gara, mandum zakeuet jih adalah gaji pegawai negeri. Dan zakeuet profesi. Boleh, boleh, boleh. Nyoe, ini bukan acara debat. Ya? Jadi, kiban, Bu? Jadi sidroe-sidroe. Habéh sidroe-sidroe. Jadi, tiap. Hana Teungku, dak perlu je, yang penting jelas. Nah, ini kan hana masalah. Bunoe na Teungku, silakan. Jom, Mi, Teungku Mukrim. Tes, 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 tes. Nyang ata Baitul Mal Aceh Utara, bèk tuboh nan zakeuet. Keuchik infak. Infak dari gaji, pane zakeuet nyan? Nyan keujeulaih. Han sabe, han teupat nyan dawa sabe. Jadi, meunyoe di Baitul Mal Aceh Utara, bèk tuboh nan zakeuet, keuchik infak. Pakon keu infak? Karena nyang geucok hasil dari gaji-gaji pegawai. Meukeunong tameungerti bacut. Kon zakeuet badé, kon zakeuet leumo, kon zakeuet kaméng. Jéh nyang hati. Tapi nyan kon nan sagai zakeuet, tapi nyang hakikat kon zakeuet, infak. Maka geuboh di, bukon di Baitul Mal Aceh Utara, nyoe bèk tuboh nan zakeuet. Beuna saboh istilah nyang göt bèk dipahami lé masyarakat. Pakon meunan neupeugah? Meuseu neupeugah zakeuet dari Baitul Mal Aceh Utara neubangun rumoh nyan dikomen oleh masyarakat. Maka neubalek nan nyan, neubalek bèk boh nan zakeuet. Keuchik neuboh nan infak. Nyan, jadi hana karu lé. Ya. Sekian dan terima kasih masukan dari tuan-tuan. Sebelum pertanyaan, lôn jaweueb dengan lôn, nyan nyang neupeugah droe Teungku saban lagèe lôn peugah tadi. Dan kon Baitul Mal Aceh Utara nyang tuléh jok nyan hinan nyan zakeuet. Tapi dalam kanun 2010 tahun 2018. Nyan mandum teuh payah tajak peugah lé bak ureueng peugah kanun. Di kamoe hana saban lagèe droe Teungku. Nyoe ka lôn peuduek lôn jak midi. Ka beureh ya, ka beureh, ka beureh. Nyang kaya ya. Nyang midi, nyang hana jak midi kan. Beuwek di droe. Nyoe keuh dah ilôn nyoe bermarah lôn that, oh, kalau nyoe nan nyan. Nyang keunyan nyang lagèe lôn peugah bunoe sangat beda antara plan nyang dikelola di Baitul Mal Gampông dengan nyang kamoe. Dan Baitul Mal nan nyang jinoe nyoe adalah kepada kas negara. Abi kok beutôi ka lôn tanyong, masalah droe masalah lôn, ilôn hana deungoe lôn keunan nyan. Ya, kiban? Ya. Terakhir, terakhir mantong. Seuneuleue ya. Aneuk woe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Teungku Ilyas, Gampông Kaduai, Leumoga 20. Dan uroe nyoe mulai meunoe beungoh sampoe tanyoe. Dawa na puncak. Nyang penting péng keumieng bawon. Nyang peugah hebat keuneuk peuduek teuntang masalah Baitul Mal gampông. Huköm cit ka teupeu mandum, peue cit na dua imeum. Ya, ya, ya. Ka deuh dawa lé meunyoe tapi. Neungieng peue nyang peugah, nyan peugah di droeneuh. Masyarakat beuneutem bibit jakeuet. Bèk peugah kon-kon keu bunoe. Ya, jelas. Habéh watèe mantong, parang bukon bruek ka saboh umpang, kata, hanjeuet parang saboh. Uroe nyoe nyang peureulèe nyang ka geupeugah nyan, ureueng senior. Geutanyoe, ubak senior bacut. Jadi, tiep-tiep nyang ka geuciptakan dalam kanun, nyang ka geutuangkan, nyang ka geupeugah lé raja, bèk lé meuntah lé droeneuh. Ya. Abéh buet gampang dah jeuet perang saboh. Nyoe sang meumada ateueh nyang peulihan. Apa balik kan kan saboh. Ya. Kalau yang disampaikan oleh Teungku Ilyas betul, ini pendapat anda. Cuma, kamoe selaku Baitul Mal Kabupaten, nyoe kan tadebat, masukan-masukan nyoe saya hormat bagi kamoe sebagai tambahan masukan untuk kamoe, untuk kamoe pertimbangkan watèe kamoe duek-duek dengan Dewan Pengawas dan Majelis Syuro Serta Ulama. Han jeuet masalah dan hana rugoe. Kemudian, cuti watèe, Teungku na pesan, kesan, Teungku? Pesan, pesan, betul. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn tuan Teungku Muhammad Amar, Teungku Imum Bangka Jaya, Kecamatan Dewan Gara. Bunoe na menyinggung bacut tentang revisi Perbup Aceh Utara tentang beujeuet geuplot dana desa untuk pembentukan Baitul Mal Gampông. Saran, nyoe mungkin saran lôn tuan, sang mandum-mandum Teungku Imum lagèe nyan sang saran keuh. Honda Teungku Imum saboh beuna kanun. Nyan mungkin dari kamoe Teungku Imum. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik. Baik, mungkin saran Teungku Imum, sekalian yang berbahagia, yang disampaikan oleh Teungku Imum Bangka Jaya, Kecamatan Dewan Gara, barangkali, nyoe merupakan ranah dari pemerintah kabupaten, masukan itu disampaikan, tapi lôn ingat, yang disampaikan oleh Bapak Bupati tanyoe, pada betul kali ikut, dia memang na hajat keu mandum Teungku Imum untuk geubantu kendaraan. Tetapi, Ibu sekalian, menyangkut dengan kemampuan daerah, lagèe teupeu lé ureueng droeneuh. Yang pertama, geutanyoe pendapatan daerah ka meukureueng dengan hana lé sumber dana migas. Kemudian, meutamah lom dengan kondisi COVID nyang teungoh menimpa geutanyoe. Jinoe mandum SKPK, termasuk Baitul Mal, jangankan biaya dan bloe kendaraan, biaya pasoe minyeuk nyang ka na mantong payah takoh, Bapak sekalian. Ya. Tapi insya Allah, jika memang pendapatan asli daerah yang meningkat, saya yakin pemerintah tanyoe akan memperhatikan hajat Teungku Imum, karena Teungku Imum merupakan ujung tombak pemimpin agama di kampung masing-masing. Demikian juga Baitul Mal, kepala Baitul Mal adalah ujung tombak peningkatan zakat dan penyaluran zakat yang tepat sasaran. Lôn pike moderator, barangkali di dalam grup kita yang akan terbentuk ini nanti ada komunikasi lom. Ini masalah ini lebih panjang teupeu-teupeu. Kamoe cit mengharap masukan-masukan supaya amanah nyang geutitip lé Allah bak Teungku dan bak kamoe beusama-sama tapeulara, bèk sampai jeuet keu keumah dan fitnah, beujeuet dengan amanah nyan, beuteumeung pahala jalan tamong syeuruga. Oleh karena nyan, lôn pike, jeuem ka rinyoe poh 4.30, seumayang asa gohlom, melalui ceureumbong nyoe langsung lôn laporkan bak Kepala Baitul Mal bahwa saji acara uroe peuet-peuet uroe nyoe merupakan uroe terakhir dari peuet uroe terencanakan. Kemudian, kegiatan tempat dari lokasi Kecamatan Dewan Gara tapinah keunoe u lokasi Aula Sirekap, berhubung di Dewan Gara hana memungkinkan, terlalu padat. Uroe nyoe 10 boh kecamatan dengan jumlah peserta 215.